Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi ja'alan nahara ma'asyan lil bashar wa ja'alal laila rahatan lil anam. Wa arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih. Salata wa salama daimain mutalazimain nursiluhuma ila habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwalladzi qad badzala juhdah li taqwimi aqaidil mutadayyanin, alladzi qad hamalan nas minadh dhulumati ilan nur, kadzalika ila siratil mustaqim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innamal a'malu binniyat wa kulli imri'in ma nawa. Man kana hijratuhu ilallah wa rasulihi fa hijratuhu ilallah wa rasul. Wa man kana hijratuhu lidunya yusibuha aw li imra'atin yunkihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaih." Wa qala Imam Syafi'i, "Akhi, lan tanalal ilma illa bi sittatin, sa'umbika an tafsiliha bi bayanin, zaka'un wa hirsun wa ijtihadun wa dirhamun wa suhbatul ustadi wa tuluz zaman." Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Alhamdulillahi rabbil alamin. Di bak malam nyang mubahgia raya nyoe, geutanyoe banmandum ka tameusapat-sapat bak taman syurga. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bak saboh uroe neukheun bak sahabat, "Hai sahabat, beukayém-kayém tatamong lam taman syurga." Maka sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, di manakah taman syurga?" Maka Nabi menjawab, "Taman syurga adalah majlis ilmu, majlis zikir, majlis taklim, tempat-tempat pengajian, dayah-dayah, pondok-pondok pesantren yang di dalamnya mengajarkan ilmu, itu merupakan taman syurga." Insya Allah, tameulakée bak Allah lagée taduek malam nyoe hinoe lam dayah nyoe, tameulakée bak Allah singoh beubeutôi-beutôi taduek lam taman syurga Allah. Amin. Seulaweuet dan saleuem semoga Allah peutrok peusampoe keu Nabi Rayeuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabiyuna wa habibina wa syafi'ina wa dukhrina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalaupun di dunia kita tak pernah berjumpa dengan beliau, di dunia kita tak pernah menatap wajah beliau, di dunia kita tak pernah mendengarkan suara beliau, di dunia tubuh kita tak pernah bersentuhan dengan tubuh beliau. Insya Allah kita doakan kepada Allah berkat toe tanyoe ngon agama, seulaweuet tanyoe kepada Rasulullah, insya Allah singoh uroe akhirat talakée bak Allah beumeurumpok tanyoe ngon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Takzim penghormatan lôn tuan yang istimewa kepada ayah rohani geutanyoe bersama, Abi di dayah, tameulakée Abi dan Mi beugeubi beupanyang umu di Allah, geubi sehat badan, dan tameulakée bak Allah ureuëng nyan beujeuetlah keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Ini saya ada permintaan, yang belakang jangan merokok. Tidak ada yang merokok. Tidak ada yang merokok. Hai, dah cium asap rukok. Kalau merokok jauh. Takzim penghormatan lôn tuan kepada gurée-gurée nyang na di dayah. Takzim penghormatan kepada Teungku Geuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, ureuëng-ureuëng tuha kamoe nyang na di gampông, dan kepada seluruh siswa-siswi, santriwan dan santriwati, insya Allah kita semua dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulôn tuan, lôn lakée meuáh bak Abi dan banmandum gurée-gurée, nyoe barô phon peugah haba nyang toe-toe. Arti jih, memang hana mangat peugah haba i gampông. Tatinggai di meulasah nga. Tameukawen Alue Bukét. Tapeugah haba meulasah Reudeup. Jadi, kureueng paih. Lôn asli meulasah nga nyoe, gampông. Lôn meukeuluwarga Alue Bukét, cinta kami dipisahkan oleh meulasah Reudeup. Insya Allah. Jadi, tapi hana peue, nyoe Abi nyang lakée. Lôn tuan padahai ka pernah lôn tulak sigoe. Lôn bi alasan bahwa lôn tuan di Palembang, tapi Abi tak mau mengerti dan langsung tageser, Ustaz, hana masalah. Nyoe neuk nyang phon lôn tuan hék, lôn lakée meuáh. Dari bunoe suboh, poh 3 beurangkat dari Alue Bukét u Lhokseumawe, nyoe peugah haba nyang keunam uroe nyoe neuk. Nam pat ka uroe nyoe. Jadi malam nyoe na empat ka peugah haba. Anak-anak ustaz nyang di pesantren, nyang di dayah, hana payah jeuet keu peuceuramah keudeh. Jak beuet kon keu jeuet keu peuceuramah. Jak beuet kon harab eunteuk ibeuet keu teungku di gampông, bék. Jak beuet untuk peroleh ileumé Allah. Ketika ka na ileumé, bismillahirrahmanirrahim, yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat. Ketika kita sudah punya ilmu, maka Allah akan angkat derajat kita. Allah angkat dua boh ureuëng derajat. Yang pertama, alladzina amanu, yang kedua, utul ilma, orang-orang yang menuntut ilmu. Jadi hana payah. Man droen teungku jeuet juga keu penceramah. Saya tidak pernah bercita-cita jadi penceramah. Lôn hana pernah cita-cita jeuet keu penceramah. Bak dayah lôn, lôn pidato hanjeuet. Kemah. Jameun na muhadharah bak dayah, lôn tat-tat lôn. Pidato bahasa Indonesia meutat-tat, pidato bahasa Arab jih hanjeuet. Pulang bahasa Inggris, pura-pura sakét pruet. Hana urusan laju. Pajan cit, ketika kita sudah mengabdi, ketika geutanyoe ka na ileumé, maka insya Allah, Allah akan angkat derajatnya sesuai dengan Allah. Allah nyang beuet derajat geutanyoe. Na nyang jeuet keu teungku lam gampông, seumeubeuet-seumeubeuet lam gampông. Na nyang jeuet keu peuceuramah jak dakwah-dakwah sampai trok keudeh keunoe. Na nyang jeuet keunoe, nyang jeuet keudeh. Semua yang penting lillahi ta'ala, harus karena Allah dan tetap memperjuangkan agama Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Fi ayyi ardin tata' fa anta mas'ul anil Islam. Di mana pun kita berada, kita harus tetap bertanggung jawab terhadap agama Islam. Nyang tanggong jaweueb Islam nyoe kon aneuk dayah mantong kon. Nyang tanggong jaweueb Islam nyoe kon meucéh teungku-teungku mantong kon. Nyang tanggong jaweueb Islam nyoe kon meucéh para ulama mantong kon, ustaz-ustaz mantong kon. Fi ayyi ardin tata' fa anta mas'ul anil Islam. Di mana pun kita berada, siapa pun kita, atas nama kita manusia dan kita Islam, kita bertanggung jawab atas Islam ini. Karena semua meunandum geutanyoe akan geulakée pertanggungjawaban akan Islam. Jadi, Teungku Geuchik bék peugah-peugah, nyan ka ta teungku nyan, dayah nyan, baru pike goe nyan, teungku nyan. Di ureuëng-ureuëng gampông kheun, hana urusan ngon dayah, hana urusan ngon dayah. Kamoe urusan i gampông. Tidak, semua kita diminta pertanggungjawaban oleh Allah. Insya Allah. Amin ya Allah ya Rabbal. Singoh uroe, na jak sikula singoh. Hai aneuk agam, mangat jak bak dayah. Bék bak abah laén, bak até laén. Bak abah han, bak até hana mangat. Aneuk inong mangat jak bak dayah? Meyakinkan. Akhi, lan tanalal ilma illa bisittatin. Nyoe nyang pokok-pokok mantong. Ilôn ceramah sabe-sabe ék poh 12. Karena besok ustaz pagi-pagi harus berangkat ke SMA 1 Samalanga. Besok pagi di Samalanga. Hai, kamu tidak akan pernah mendapatkan ilmu kecuali dengan enam perkara. Meunyoe peureulée beumalem singoh, peureulée beucarông, peureulée beudiakui gob, peureulée beugeu-eu di Allah, nam boh peukara beuna bak dayah. Nyang phon, zakaun, cerdas, carông. Jadi di ibu-ibu, wali-wali murid bék meunoe, nyang bangai-bangai jak jok u dayah. Jih kle, teungku kle. Bak geupeurunoe kle. Kana tanyoe meunoe lakée meuáh nyoe. Nyang agak-agak tari bacut hana tajak jok bak dayah, karena tapike dayah hana masa depan. Nyoe lakée meuáh nyoe, nyang kalon awak dayah. Kalon keunoe. Hai neuk, lôn peugawai negeri neuk, dari dayah, tapi jak kuliah jeuet keu peugawai. 2007 iboh keu peugawai. Uroe nyoe jabatan waki keupala sikula bak SMA Negeri 2 Lhokseumawe. Awak dayah. Bék pike dayah hana masa depan, sabab na ureuëng kheun dayah hana masa depan. Peue dayah hana masa depan? Lakée meuáh, nyang ka jak bak Akper nyang ka na masa depan. Uroe nyoe rumoh sakét hana meutamah-meutamah, aneuk miet tamat bak Akper meutamah sabe-sabe. Patéh neuk duek, bangku hana meupat. Paleng kureueng teuma tawoe bak dayah, na tanoh-tanoh kosong, jipeugah balée-balée beuet, seumeubeuet-seumeubeuet beuet roh teuh. Paleng kureueng geuundang teungku-teungku, na ureuëng meuninggai undang nyoe, paleng kureueng meurumpok sisi manoe. Beucarông bacut. Aci neukalon di Aceh Utara padum droe teungku nyang tari nyang ganteng. Lôn ngon Abi Muzakir dua boh, laén soe lom. Meunyoe Teungku Jam-Jami, biu. Jauh lah. Oh, lakée meuáh meunyoe na mi Teungku Jam-Jami. Nyang teungku beugagah-gagah. Jeuet keu teungku beutari-tari. Nyoe bayangkan, teungku mengajar bak dayah syoe. Eh, galak aneuk miet. Ngau, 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 ngau. Ngau, ngau. Aha, o, a, a, o, a, o. Syoe teungku. Dari mi ikhim deh. Atau teungku juleng. Ngau, ngau, galak. Roneuk, roneuk. Beugagah gurée. Isikli uroe nyan ipoh teungku. Ubé teungku ijeuet poh. Cit teungku beugagah. Nyang bela Islam harus gagah. Umar bin Khattab gagah, Abu Bakar gagah, Utsman bin Affan gagah, Ali bin Abi Thalib gagah. Pakon jinoe ureuëng-ureuëng bela Islam bék-bék ôk dum. Ban geujak bak ureuëng main batée. Woi! Bék main batée lah! Ibeudôh main batée. Urusan droe teungku. Ka hana peugah mantong lé. Tapi ayo. Nyang raya-raya badan, jak beuet. Nyang raya-raya boh sapai, jak beuet. Nyang raya-raya boh fa, jak beuet. Beumeugaya bacut. Nyoe ureuëng bayeue ya dia. Buta, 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 buta. Dua goe meukiih ngon batée ka meuninggai. Nyoe, nyang jak bak dayah beucarông ca. Na hék meuhafai bak dayah. Lôn peugah cara meuhafai. Jameun kamoe nyoe, meunyoe meuhafai dua ôn kitab simalam jeuet. Na dakwah dikeue lom. Nyoe tamong YouTube. Dia tamong langgot. Hai. Itanyoe meunyoe peureulée meuhafai beucarông, beubagah cara meuhafai na cara. Syakautu ila Waqi'in su'al hifdi. Kata Imam Syafi'i, aku mengadu kepada guruku, aku tak bisa menghafal, susah hafalanku masuk. Geupeugah dek guru Imam Syafi'i, itanyoe meunyoe peureulée meuhafai beucarông, beubagah itamong lam ulée, bagah itamong lam jiwa, até beugleh, bék na maksiet. Kenapa? Li'annal ilma nurun wa nurullah la yuhda lil asi. Ilmé nyoe cahaya dan cahaya Allah tidak akan pernah masuk kepada ureuëng-ureuëng nyang maksiet. Nyoe kadang-kadang meunoe nyoe, bagah jeuet bagah tuwoe. Cara meuhafai beda-beda nyoe. Ilôn jameun meunyoe meuhafai, tueng seumayang ilée. Menghadap kiblat, duek bak bintéh. Bak bintéh, ilôn beutôi ngon bintéh. Hanjeuet kalon peue laén, kalon bintéh mantong. Nyang bagah jeuet. Ladôm ureuëng cara meuhafai puta-puta. Puta keunoe, puta keudeh. Nyang raya-raya tu. Ladôm ureuëng na nyang meuhafai geuie mantong. Tijeuem teungeut. Na ureuëng carông, hana payah geubaca keudroe. Gobnyan buku hana geumat. Geudeungoe gob meuhafai, gobnyan jeuet geuh. Macam cara. Itanyoe banbandum nyang na hinoe carông. Hanya tinggal bagaimana kita mengeluarkan potensi yang ada di tubuh kita. Carông meunandum nyoe, hana nyang bangai. Nyang roi babah nyoe. Carông meunandum. Tinggai tanyoe tatem puhan. Nyang penting até beugleh. Tapi meunyoe neujak bak dayah HP saboh lam kantong, lakée meu'ah. Jak bak dayah gadoh ngon YouTube. Jak bak dayah gadoh ngon WA. Jak bak dayah gadoh ngon Instagram. Jak bak dayah gadoh ngon FB. Hana gadoh-gadoh HP. Nyan beuneupatéh neuk, hanjeuet neusapeue pakon, karena até geutanyoe kuto. Nyang agam hana payah pike keu ureuëng inong lé, meunyoe ka sukses singoh ureuëng inong baréh meuriti. Ureuëng inong hana payah pike keu aneuk agam ilée. Ai neuk, itanyoe ka na jodoh maséng-maséng ka lheueh meutuléh ideh. Beuyakin teuh, jodoh ka lheueh meutuléh. Maka ureuëng-ureuëng meu'en cewek nyan adalah ureuëng-ureuëng peuhina droe keudroe. Ha, berarti na nyang meu'en cewek. Mulai besok, kalau ingin hafalannya lancar, singoh, meunyoe peureulée hafalan bagah, beucarông, beumeurumpok juara umum, nyang phon, maksiet nyang paleng toe, peuputôh lé. Cara peugah meunoe, ngieng keunoe. Meurumpok sigoe teuk terakhir. Abang. Eh, lé kah ka peugah abang cok bahasa Indonesia, bahasa Aceh? Nyang bahasa Indonesia. Karena meunyoe bahasa Aceh hana nyambung tu. Abang. Tadi malam kami baru mendengarkan ceramah. Kata Ustaz Junaidi, Kalau ingin hafalannya bagus, ingin hafalannya lancar, maka tak boleh pacaran lagi. Abang, hari ini aku putuskan dengan seksama bahwa di antara kita tak ada hubungan apa-apa lagi. Ikheun di agam nyan, akli ipeulanduk hana mampu. Ikheun di aneuk agam, "Adik, aku tak mau berpisah dengan dirimu." Hom, hana kutu'oh ilôn, pokok jih pisah titik, lo gue en. Ék jeuet tabeuet. I Teungku Jam-Jami geupeurunoe, di Abi geupeurunoe, di teungku-teungku rangkang geupeurunoe, i tanyoe HP bak jaroe, paén. Lagi beuet. Sama siapa? Zam-Zam. Teungku Zam-Zami. Oh, nanti jangan lupa tidur ya. Lihat sini. Survei membuktikan. Survei membuktikan, orang-orang yang terlalu banyak pacaran dalam kehidupannya, setelah perkawinannya mereka biasanya tidak bahagia. Mengapa? Karena mereka sudah terbiasa dengan pacaran, watée meukawin ka gadôh kebahagiaan. Leuheut. Ustaz Junaidi, iwoe Jawa, sukses, jeuet keu guru, jeuet keu peugawée, antri awak inong. Utang lom bayeue. Hana payah, adik-adik agam, zakaun, cerdas. Meunyoe peureulée bicara, meunyoe peureulée beusukses, cerdas. Yang kedua, hirsun, tamak. Idroeneuh teungoh muda, beuet peue aju beuet. Geupeurunoe kitab nyoe beuet aju, geupeurunoe kitab jéh beuet aju, peue mantong nyang geupeurunoe beuet aju. Bék bosan-bosan ngon beuet. Baca banyak-banyak, baca beuleu-leu baca, beuleu-leu baca. Salah satu suksesnya seorang penceramah, dia banyak membaca. Baca dumpu-dumpu. Oh, na kitab Tarikhul Islam, sejarah Islam, baca. Oh, na kitab tentang nyoe, baca. Banyak membaca, tamak terhadap ilmu. Yang ketiga, ijtihad, sungguh-sungguh. Beusungguh-sungguh jak beuet. Neuk, hari ini kamu akan menampilkan kamu esok hari. Kiban kah bak dayah neuk singoh i luwa lam keunyan dayah. Contoh, meunyoe bak dayah beudôh suboh teutap poh 4, i teungoh limong beudôh suboh, sampai trok u gampông akan lagée nyan. Tapi meunyoe hinoe beu-o, hinoe gadôh teubiet tamong, teubiet tamong, hinoe ka keunong rukok bak dayah, trok u luwa singoh keunong rukok. Apa kita hari ini menimbulkan kita esok hari. Maka uroe nyoe beugét, insya Allah singoh akan gét. Karena uroe nyoe kita sedang berpendidikan. Sungguh-sungguh jak beuet. Lagée geupeugah di Abi bunoe, aneuk-aneuk inong beusungguh-sungguh jak beuet. Aneuk inong hana peureulée jak keurija singoh kah. Aneuk inong hana peureulée kah singoh jeuet keunoe jeuet keudeh, hana peureulée. Keupeue cit kamoe jak beuet Teungku? Nyang phon beuna iéleumé, nyang keudua singoh meunyoe tanyoe na iéleumé akan meurumpok jodoh nyang na iéleumé. Meunyoe tanyoe malém akan meurumpok ngon lakoe nyang ma. Ha. Ka lheueh. Nyang keupeuet, jak beuet geupeugah lé Imam Syafi'i dirham, beuna péng. Ku Zamzami ho. Na bayeue inoe? Padum? Ikhlas. Jak beuet ikhlas. Aneuk oi, kemah. Ci neukalon teumpat peundidikan di luwa, sép meuhai-meuhai bayeue. Maken meuhai bayeue, maken sukses aneuk miet. Kemah nyoe bi. Hana, sikula gratis. Uroe nyoe pakon SMA anco. Pakon MAN anco, SMP anco, SD anco. Gratis. Asai ka gratis, murah, murahan. Uroe nyoe, SD nyang paleng gét, meunyoe meunurot lôn, TK Mita Al-Muslimun. Pakon gét? Pakon awaknyan aneuk miet teratur? Bayeue. Padum sibuleuen? 270. Bak dayah gratis. Iéleumé gratis. Jeuet keu teungku, teungku gratis. Hai neuk, jok péng. Peugét peuraturan, péng 100 ribée sibuleuen. Meunyoe bak sikula aneuk miet luwa jak ikot les, les uroe nyoe neuk trok 2 juta, 3 juta, nauzubillah. Bak dayah, 10 ribée talakée péng, pép-pép ureuëng syik. 10 ribée talakée péng, beungéh ureuëng syik. Padahai 10 ribée, nyan kheueh nyang akan peurunoe aneuk geutanyoe. Neuk, dirham, beuna péng. Imam Syafi'i lheueh peugah. Nyang keulimong, nyoe pembukaan ilée. Nyang keulimong, meunyoe peureulée sukses, tulus zaman. Jak beuet beupanyang-panyang. Bék 2 thon. Bék jak beuet 2 thon ka peureulée jeuet keu teungku. Jak beuet sithon ka peureulée jak u gampông jak seumeubeuet, han jeuet. Tulus zaman, waktu yang panjang. Bila peureulée jak beuet trok 20 thon, insya Allah akan carông. Yang terakhir, meunyoe peureulée beucarông, suhbatul ustad, berteman dengan guru. Takzim gurée, nyoe lakée meu'ah nyoe. Lôn teumasok salut lôn bunoe. Abi geubeudôh, droeneuh beudôh, takzim gurée. Tapi kon bak acara-acara mantong. Lewat ikeue gurée, takzim. Ulôn tuan pernah nyoe. Ulôn tuan sampai uroe nyoe nyoe ngon gurée mantong göt. Peugah cerita saboh. Ka jeuet keu pendakwah nyoe, iundang keunoe keudeh, ka viral lah. Ka viral. Iundang keunoe keudeh. Viral nyoe, Ustaz Junaidi viral. Oh, kok viral Ustaz Junaidi? Ustaz ka lheueh jak ceuramah sampai trok u Jawa Barat nyoe. Viral. Nyoe. Ilôn hantom teubayang nyoe, jak u Sabang. Tapi uroe nyoe, karab ploh-ploh goe jak u Sabang pre nyoe. Pakon? Ileumé na. Ilôn hana teubayang saboh Aceh ka meukeulileng nyoe. Tapi ngon ileumé takeulileng Aceh. Ileumé nyang peunteng ilée. Mulod nyoe kana undangan saboh Kalimantan Utara, Kaltara, tong Malaysia. Mulod karab peunoh jadwal, lakée meu'ah nyoe ngon ileumé. Uroe raya geutanyong di Abi, bunoe, "Ustaz, uroe raya pajan kosong?" "2025." Ileumé beuna. Ngon gurée, lôn neuk deungoe. Bak saboh uroe trok telepon. "Assalamualaikum Ustaz Junaidi." "Waalaikumsalam." "Ustaz, boleh mengisi ceramah di tempat kami?" "Di mana, Bu?" "Di SD 2 Lhoksukon." Lam até lôn, nyan SD lôn. "Boleh, Bu. Kapan?" "Tanggal sekian, tanggal sekian." Meukalon kosong. "Ya, Bu." Igobnyan hana geuteupeue nyan lôn. Nyoe keu gurée nyoe. Hana geuteupeue nyan lôn, hana geuteupeue nyan Junaidi, tamat sikureueng dua, hana geuteupeue. Bak uroe H, jak duek aju. Lôn kalon guru-guru lôn. Pat ibu glah limong lôn. Pat ibu glah nam. Pat guru olahraga. Ka tuha ka hi. Hai, latih, latih. Pat mantan kepala sekolah lôn. Gobnyan hana geuturi lôn. Acara selanjutnya, ceramah agama yang akan disampaikan oleh Ustaz Junaidi Ilyas, S.Pd.I. Ya. Protokol. Lôn ék. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abéh pembukaan, lôn tanyong bak guru-guru. "Bu, neuturi lôn mantong?" "Tahe." "Hana." Lôn treun, lôn peuduek miet, lôn jak salam, lôn com bak teuôt. "Bu, Pak, nyoe Junaidi, Pak. Tamat sikureueng dua, tamat inoe, jijak kalon buku induk, Pak, na foto lôn." Teuklik. Bangga, bahagia geuh. Apa lo, rupanya ustaz terkenal jalan aneuk murid tanyoe. Ni kalau. Idroe keu singoh ngon gurée hana payah kajak balah nyoe. Abi hana payah kajak jok péng ikah, le péng droe geuh. Abi hana payah kajak ba nyoe, kajak ba jih. Tapi ketika kamu sukses, ketika kamu jadi orang di masyarakat, dibutuhkan di masyarakat, ilmu kamu bermanfaat, sebuah kebahagiaan kepada beliau. Bangga geutanyoe, soe teungku ideh ka terkenal that, teungku ideh kok carông teungku nyan. Padahai geuabeuet jameun Sirajul Huda. Oh, nyang jaroe mumbar ota, ya na? Ah. Di abi lam até membuncah, geuneuk-geuneuk klik, hana mangat. Sedih geuh, "Ya Allah, aneuk lôn, ya Allah, ka sukses." Hana peureulée. Lôn guru neuh. Watée meurumpok ituri teumantong, icom jaroe teumantong ka jeuet nyan. Hana peureulée tajok péng. Meunan ngon ureuëng syik. Ureuëng syik hana geulakée sapeue bak geutanyoe. Peue watée ka sukses singoh geuyue peugöt rumoh teuh. Peue watée ka sukses singoh-singoh ka jeuet keu nyoe, ka jeuet keu jih, geuyue bloe moto. Tidak. Ureuëng syik lôn, kalon keunoe. Uroe raya puasa keupeuet, geuyue ceuramah di gampông. Geukheun lé Teungku Imum, malam nyoe nyang ceuramah talakée bak aneuk geutanyoe nyang barô bak dayah, Teungku Junaidi. Lôn. Ceuramah mi. Assalamualaikum, ceuramah, lheueh dong imum ceuramah mi. Lôn woe rumoh mak teungoh geuklik. Geuklik mak. Lôn tanyong, "Mak, pakon neuklik?" "Hai, pakon neuklik?" "Geupoh buet ayah, ha?" "Hana. Hana geupoh buet ayah." "Mak, pakon neuklik jih?" "Nyoe sedih, terharu deh." "Pakon terharu?" "Aneuk teuh saboh ka jeuet idong imum, ka jeuet ceuramah, kok seunang até teuh." Geuklik. Geukheun bak lôn, "Junaidi, wan mak." Singoh Junaidi, meunyoe meuninggai mak Junaidi, dang imum bak jeunazah mak beuh. Nyang geulakée sagai, hana geulakée sapeue pih. Lôn peugah, "Insya Allah, mak. Meunyoe awai maté droeneuh." Meunyoe awai maté lôn, neudong imum droeneuh. Rot takake. Nyang peureulée peugah bunoe, kebahagiaan guru, kebahagiaan ureuëng syik ketika kita sudah, anak agam mau sukses. Beurunoe beurajin, bék beu-o. Aneuk inong mau sukses. Meurunoe beurajin, bék beu-o. Insya Allah kita doakan, kita semua dimuliakan oleh Allah. Nyang juara pidato bunoe beuet jaroe. Nyang juara sa pidato soe? Aneuk inong? Aneuk inong? Kamu ya? Kamu? Juara sa? Ha, sini. Noyak lé. Biasa ureuëng pidato nyan kan mental na. Ci jak keunoe. Ha, ni kalau nyoe cikal bakal, tapi ureuëng inong gimana nak ceramah mati ngoh? Nah, okey. Nah, ni kalau memang, oh, abi, itanyoe ureuëng agam ka talu dada abi ni kalau. Nyang meunang juara pidato ureuëng inong. I kamoe agam putra ma urusan. Jinoe dumpu-dumpu ureuëng inong kuasai. Bak rumoh sikula ramé ureuëng inong, bak rumoh beuet ramé ureuëng inong, bak keuseuhatan ramé ureuëng inong. Hai neuk, guru ramé ureuëng inong, ureuëng agam. Bak rumoh sakét ramé ureuëng inong, atau ureuëng agam. Nyang ramé ureuëng agam lam penjara lagée ramé ureuëng agam. Kamu juara satu pidato. Nama kamu siapa? Nesti Rahmi. Apa? Nesti Rahmi. Nesti Rahmi. Hei, Nes. Panggilan siapa? Nesti. Nesti. Bék Nes, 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 Nes. Pat tinggai? Sampoe Niep. Sampoe Niep. Tong Matang Sijuek. Sampoe Niep, Matang Sijuek. Sampoe Niep. Bék lagée aneuk sikula lôn. Mana tinggal, Dek? Lhokseumawe. Lhokseumawe di mana? Jalan Buloh. Dekat Kompi. Agak jauh lagi. Pat, ka peugah je pat. Buloh Blang Ara. Buloh tinggai tu. Bak peugah Jalan Buloh, bak tinggai Buloh. Nes, ni buat kamu. Ustaz sengaja bawa uang 50.000 tadi. Sengaja. Kalau Ustaz bawa banyak-banyak, nanti banyak Ustaz kasih. 50.000 buat kamu, kan udah dikasih juara tadi ya? Udah dikasih hadiah. Ada dikasih uang nggak? Berapa? Paling 30.000. Ini buat kamu. Makasih. Silakan. Kamu masih sekolah? Ah, enggak. Ayo, Gulali. Ah, baguslah. Tapi beutôi, Abi. Nyoe penghargaan, Abi. Hai neuk, itanyoe leubeh gét penghargaan. Jah hana peureulée uroe nyoe. Juara nyan hanya formalitas. Nyang peunteng bak droe teuh. Ilôn hana galak sagai rumoh sikula nyan. Nilai agama iboh keu aneuk miet 9, Abi. Bahasa Indonesia 9. Bahasa Indonesia tan jeuet i. Ka 9. Agama 9, rukon 13 hana idoe. Agama iboh 9, doa manoe junub han jeuet i. Tayue niet manoe junub han jeuet, agama ka 9. Itu hanya formalitas, yang paling penting nyang na lam ulée geutanyoe. Nesti, lanjut terus. Penceramah. Paling kureueng singoh kah ngon lakoe. Ceramah-ceramah ngon lakoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lakoe hai tem nyang saboh. Orang-orang yang tak mau salat subuh seperti babi. Nyan hana lé, dua uroe cre gaju ka. Mita lakoe laén ceramah lom. Atau meunoe, meunyoe na bakat-bakat terpendam. Hai neuk, ijih nyang na bakat-bakat terpendam, ilôn meu'ah cakap nyoe. Teungoh mé moto nyan lôn dakwah nyoe. Nyan bunoe Abi, woe sikula lôn dakwah. Nyoe persiapan teuk bak Abi nyoe. Nyoe beugöt bacut. Gawat nyan. Siapa? Teungoh mé moto dakwah. Nyoe kan tergantung kesukaan. Ikah teungoh mé Honda meulagu. Lagu lé. Kan tergantung kesukaan. Na nyang baca puisi, dalam kamoe na baca puisi. Sirajul Huda, dayahku tercinta, Ciptaan aku sendiri. Lah ka manoe lagu. Iji, neuk, kita semua punya potensi. Iji peurai plueng-plueng ka bunoe kai lé. Nyan dua goe plueng tu ka mumang na nyoe. Ai neuk, kita semua punya poten. Nyang meukasidah meunoe Teungku pu nan geuh? Teungku pu nan geuh? Dil Amani, igobnyan na leubeh rot su. Igobnyan geumusu-musu. Ha, neukalon. Jak kasidah keunoe, kasidah keudeh. Bunoe nyang Teungku beuet soe nan geuh? Igobnyan leubeh rot kari, jak kari-kari. Aci neukalon. Teungku-teungku ceuramah mantong na keuleubehan maséng-maséng. Lôn peugah keuleubehan Abi droen, Abi Muzakir. Keuleubehan gobnyan watée peugah haba meuseudeh, meuklik gob. Gobnyan hana geuklik, gob iklik. Nyan ban geupeugah haba, "Itanyoe." Igobnyan gohlom geuklik, dia ka klik. Teungku Junaidi keuleubehan seumangat. Meunyoe lôn peugah haba seumangat, ngon aneuk-aneuk remaja seumangat, aneuk-aneuk muda. Ngon ibu-ibu seumangat, karena ibu-ibu hana geukalon bahan, nyang penting teungku beutari mantong. Karena bunoe watée lôn lewat na langsah lam kawan. Lagée hantom kalon ureueng agam tari gobnyan. Mungkin nyang kheun nyan nyang i rumoh boneng. Hai neuk ka. Alhamdulillah. Nyoe mantong buleuen Muhar. Hari ini kita akan bicara sedikit tentang hijrah. Hai neuk, nyoe cerita hijrah lé phon lôn peugah. Untuk ta istimbatkan cerita tentang hijrah. Ngieng keunoe. Tahun Islam ditetapkan pertama, nyoe eunteuk na hadiah. Bang, eunteuk na hadiah, yue deungoe beugöt-göt, na hadiah Teungku beuh. Lôn bi hadiah, jak cok Alue Bukét. Singoh jak u rumoh jak cok, beutôi. Nyang jeuet jaweueb pertanyaan terakhir eunteuk, jak cok péng Alue Bukét, uroe Minggu seupôt. 200 ribée. Jak u Alue Bukét, bak rumoh lôn, dikeue meulasah, jak aju eunteuk. Nyang jeuet jaweueb pertanyaan lôn tuan, cok péng 200 ribée bak lôn, lheueh cerita nyoe berakhir. Lôn tanyong saboh pertanyaan mantong. Seulama jih wét-wét keu umang nyoe. Ka. Aneuk kula kami nyoe. Hah. Mubuet. Hai neuk. Watée masa khalifah, deungoe beugöt, 200 ribée, deungoe beugöt. Eunteuk saboh peutanyaan sagai, saboh peutanyaan sagai eunteuk. Nyang jeuet jaweueb beu jaroe 200 ribée abi, bak lôn abi. U Alue Bukét jak uroe Minggu seupôt, kareuna lôn barô na i rumoh uroe Minggu seupôt. Watée masa Umar bin Khattab trok surat dari ureuëng Yahudi, meutuléh bak surat tanggai Masehi. Umar bin Khattab watée geuneuk kirém surat balek, hana geutuoh tanggai, kareuna lam Islam gohlom ditentukan tanggai. Maka geupeusapat teuk para sahabat ngon Khalifah Umar bin Khattab geupeusapat. Itanyoe malée deungon awak kafé. Barosa lôn meurumpok surat dari awak kafé ituléh tanggai Masehi, tanggai sekian, buleuen sekian. Itanyoe nyoe hana tanggai dalam kiban cara. Maka para sahabat bermufakat, bermusyawarah untuk peuteuntée tanggai. Na nyang usul lam kawan. Usul Umar. Ngon Umar hana jiteuhai peugah haba rayeuk. Umar kok keuri, keujam ureuëng. Usul Saidina Umar, kiban. Tacok tanggai mantong watée lahé Nabi, 12 Rabiul Awal. Kiban nyang laén, hana cocok nyan. Kureueng paih. Ka kiban, lôn Umar, tacok mantong tanggai phon watée Isra Mi'raj Nabi. Kureueng cocok. Hana paih nyan. Bak peugah, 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 peugah meunan tabak usul. Umar, meunyoe bak lôn usul meunoe sang, meunyoe cocok. Tacok tanggai phon Islam, bak tanggai Muharram phon, bak phon thon barô Islam, tacok watée hijrah Nabi dari kota Mekah ke kota Madinah. Karena di situlah perubahan Islam pertama sekali. Islam jaya, Islam maju, lheueh Nabi geupinah droe dari Mekah u Madinah. Geubi pandangan cocok. Peugah teuk, maka tanggai phon Hijriah, tanggai Nabi geuhijrah dari kota Mekah ke kota Madinah. Pura keujadian nyan Teungku, tanggai 2 Rabiul Awal nyan keujadian nyan. Bak 13 keunabian, 13 thon Nabi di kota Mekah, 10 thon Nabi di kota Madinah. Trok wahyu dari malaikat Jibril, geuhôi Nabi Muhammad, "Muhammad, keunoe. Perintah Allah Muhammad, gata hijrah nanti malam. Nabi Muhammad tidak bertanya. Para nabi yakin dengan keputusan Allah, maka para nabi mengatakan, "Sami'na wa ata'na." Itanyoe beumeunan, ateueh perintah Allah, bék tadebat perintah Allah. Contoh, ketika Allah neupeugah, "Wala taqrabuz zina." Jangan engkau dekati zina. Hana payah yak peugét jih sapeue pih lé. Pakon zina hanjeuet, pakon meunoe, pakon meudeh, hana payah. Keu ureuëng agam geupeugah, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba', fa in khiftum alla ta'dilun fawahid," geupeugah di Allah. Menikahlah dua, tiga, empat bagi laki-laki. Kalau kamu tak berlaku adil, satu.